sili sili ese na faia mea uma e au tupula ngaloa o fa sia e o lima o te pese atu I o vinga le tua ana mea uma e I fotuli vai uma tau tau e lau lau faiva e paia e mamanu Yesu le tupu e whaavavau Navia lau pese o no soifua Yehova
Ave sau tau lang pati vi ele tuan ne fiaf. Se pati. Famanuina le suafa Yova Irai, Yova Saroma, Yova Nesse, Yova au. O ia ua mafuaile nei ya fiaf. Ya ala tātou amata whatarowhatu I mātua whalanganga, sepi msoe, mesfoia le paia ma le malu. O si o tātou ainga lotu. Tauni fia ave lau whaafitai mo lau nganga fia I le nefiak. Whawhiroa I ele nganga paia, ono nei awa noa tāua tātou maua. Tātou teo mai I ave le vi inga I le tua, ma whamanu atu ia te ia. Tātou sauni, whawhiroa I le nganga paia o le tua le nefiafi. Ua ina ma le wharoalo tātou lai. Ua mato fatasi e alana. Nau ia ilo loto le nefiafi. Ilo sua Ia sia tua au. Rio mai o ia e whamamalu. Whau mea uma tātou te whaia. Ua Waso na mi inga le lava o lovi inga o tote avatu. Au mai le whama lolona ma lau whaola tanga yo mai lo malo I le lalola le ona whaia I le longi le alifa taunulo vinangalo ua mato fatasi e alalanga na valaau I lo suafa Yesu. Hallelujah. Ua sili sili lava o lovi ina ma tote avatu. A mai le whama lolonga ma lau whaona tanga yo mai lo malo I le lalona le ona whaia I le langi le anifa taunulo vinangalo le alia fio mai a fio mai a oe fatumu mai I le meanei I le mana o loana si atu o matou lima fatasima o matou loto e via I oe. Koe pese iai, au ne whawhiroa I le nganga paia o le tuara nei. Whio mai aia, a wina mai no le mamalu. Whau ai mea uma tātou te whaia. Wina le tuara. Iova Irai, Iova Sama, Iova Nasa, Iova au. I le mana o loana si atu o matou lima fatasima o matou loto e Lama noa nei, whawhiroa I le nganga paia o le tua. O ia o le whaitai o le ngei mawhtanga. Whio mai a oe a nganga paia o le leia fiapi. Nau atu o mātou loto ia te oe. Lau whaunga mana. Se whau ai me umo le a whaia e lau whanau. Whau le au le tāina o I inga. Ai mesa lau pese le nei a fiapi. Tala lau whio le ne fiapi e le tua. Whau I lau nu. Au le mātou wharongo. Au I o mātou loto. Na ia mātou langona ai. E pai mai o lau nganga paia e le fiapi. Le tua le mātou tamā. Ia whio mai oe a nganga paia. E tai mua le mātou mau. O oe mua mua, o oe murmuri. E manu I ai me uma. E paia lau whanau I le fiapi. Ia whio mai oe a nganga paia. Ia vi I o Iova Irai. Iova Saroma.
Yovo lese, yovo au, le alie. Mato vinga nale tua matasi o mato tangata pati o mato lima mato te alanga ina lo manu malo i nei ve sauni lo nganga fa sai Think about his love, think about his goodness, think about his grace that brought us through. For as high as the heavens above, so great is the measure of our Father's love. Great is the measure of our Father's love. Think about his love. Think about his goodness. Think about his grace that brought us through. For as high as the heavens above, so great is the measure of our Father's love. Great is the measure of our Father's love. Manatule alofa, maleana leleo leatua, olona lofa tuloa, waia Ema waluma lelangiluma, ema tauti atelele alofa ole tua, ema tauti ale alofa ole tua. langa tulo nganga fa tai le nei via o le atua le tamale alo ma le nganga pa ia so ono fia lava o mato loto mato te ulu fale lo malu malu le nei via se yo mato to e moli atu le nganga o le fa tai le atua awana le se no lo kuinga malau lave ina mato te le to e maua le nei via mato te le to e maua se manava fou o se ola fou o se malo si fou le nei via lo mato le ama moli atu le nganga fa tai tele lava lo mato tua a mato ma fau foi le tua ia fa manianga yo mato o langa i so se taimi ma so se aso tele le tamao ainga e te fo ai mai yo mato tangata le tua fa tai tele lava lo mato tua ua malia o mato tangata i lo mama oni ma lo le lei e te pui le ulu fafo ma le ulu fale o le nei e ka le sia le ai lava se tasio pano le nei ngā nuenga talu mai lava le nei ka usanga te o mai le nei le atua mau le lau tau singa ma lau leo leo mai te pano mai a fai
Hallelujah. Hallelujah. Sau ni leo lo tangata te siva. Sau siva sau pati o sau alanga le nei via. Amen. Hallelujah. Jehovah, you are, hallelujah. Jehovah, you are, hallelujah. Jehovah, you are, hallelujah. Jehovah support, hallelujah. Jehovah, you are, hallelujah. Jehovah, you are, hallelujah. Jehovah, you are, hallelujah. Hey! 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 To God be the glory forever, amen. Forever and ever and ever, amen. To God be the glory forever, amen. Forever and ever and ever, amen. To God be the glory forever, amen. Forever and ever and ever, amen. To God be the glory forever, amen. Forever and ever and ever, amen. To God be the glory forever, amen. Forever and ever, ever, amen. Wa pea lau di inga le nei fia. Oli, oli, ele, ali, oli, oli, amabibi. Fama, oli, ono na alofa, tulo au asili sili. Oli, oli, ele, ali,
Hallelujah. Hallelujah. Lai sau ni le ya te fale te fane le ya tu lo tu. Sa tu lo to ile tu ile ne ya fane ne ya tu ma fa manu watu ya te ile ne ya. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
ai le malo ole fama tu ai le ia kama oli atu ko ali le pusi makasi mato te mopoli le viga mato te mopoli le gano le fama o le fama tai ia te oelo mato o tua apela apo le tua chaco le tua ia kopo o le tua le nei e kalesia e vivi maana langa matau tau le pa ia ma le mamalu o lawa pio le nei e pia hallelujah. Oe lava le tua e mamalu ai mea uma mātou te whaia. E ala leo lo mātou ulu whale le nei e fiafi lo mātou atua. Se yo mātou whane nei ia te oe. Se yo mātou avatu le pa ia te oe lo mātou te ma. Awai le ai lava se tas. Le ai se tas e tu se ma oe lo mātou atua. Wanao oe tō tase ifo mai aitu li mai uma lapa lo mātou atu. O mea uma e whai mā napa le atua e watu ai le mi inga o lau. O le au ngāna o le tangata na e whai alo mātou atua. Moli atu ai le mi inga o lau ki o le nei e piapi lo mātou tama. Lava mātou ki inga mātou te whiki ai ia
alone. Ia lava lawa pio le nei e pia. Ia lava oe le tua i Ia oe, ia alone. Le tua au tuli ai lau e ka le sia ma mātou wha manu ma mātou wha le ne e ia te oe le nei e pia. O la mātou tau langa leo le vi inga ia te oe. Mātou te alo lofa tele ia te oe le atua. Awa o oe lapa o le atua na mai maulo soifua na mai maulo wola. I o mātou tangata le atua. A o ai le tangata. O ai ea le tangata wa e manatu mai ai o mātou tangata. Le nei e fiafita maa. O la mātou vi inga lea wa mātou mo moli atu pei o le teu funga la au. Ia whapea o nei luma o lo nofo ali. Ma wha au popo i le vi inga o lo whaia e toia ina e lua se fulu mo le wha. O mea ola e wha o le mano a ngelu o lo wha pa uma alalanga. E pa ia lava oe e wha avavau lava. Amen. Amen. Tātou tūla. Ea. Sao ni mo le mamalo le atua i le nei e fiafi. A fo lau mai le whanaunga i Israelu sa iei le mamalo leo le atua. Sa taita ina ai le whanaunga i Israelu. Le mamalo la le tātou te mana whaalia si o tātou te mā. O lo wā ngai mai. Tātou te tūpei lo tātou whātua tua ma lo tātou te tonu. E tau nuu mea wa fola ina lo tātou tua. Nei a fiafi a sauni lo tangata. O le mamalu o le atua i nei a fiafi. Hallelujah. I lift my eyes to seek your face, waiting on you with hearts of praise. Words can express the way I feel. What can I say? More of you. The hunger and thirst I have inside, nothing out there can satisfy. Open the eyes within my heart, help me to see more of you. No, nothing can satisfy, only you I desire. Send out your glory, Lord, let your power fill this place. Fill this temple once again. Open heaven, let it rain. Send down your glory, Lord. Let your living water flow. Send revival to my soul. Holy Spirit, take control. I lift my eyes to seek your face, waiting on you with hearts of praise. Words can express the way I feel. What can I say? More of you. The hunger and thirst I have inside, nothing out there can satisfy. Open the eyes within my heart, help me to see more of you.
ia fias. Haleluia. Le atua le tamale alo ma le nganga pa ia. Au mātou tutu pēr ma mātou whakangongo le atua. Ese le mātango pio me te whaia i o mātou tangata. O lou ma malu lea le atua e taita ina i o mātou tangata i so se teimi ma so se asu. O lou ma malu lea wa umana e whaalia si o mātou tamawa whai langi le pola. Le atua o oe lava o le atua e te whātau nungu, e te fola fola, e te whātau nuina mea uma lava lo mātou. Au lo mātou tu pēr i lo mātou whātua tua ma lo mātou tatou. Oe lava o le atua e iai lo taimi e te awhio mai ai. Le manu lea a mātou lu whale to tono nei manu manu lo mātou tama. Mātou te langauna ina i to tono nei manu manu. Le mātango pie ma le sili sili ese oe lo mātou. Le manu lea ma whai ai o na mātou whaia mea uma lava e pinungo nei konga e lei. Awai le aise tasi wana oe mātou te amatu. Mātou te toe amatu i Send down your power. Mātou te amatu i a te Send down your glory. Ale maklio. Send down your glory, Lord. Send down your glory. Send down your power. Send down your glory. Send down your glory, Lord. Let your power fill this place. Fill this temple once again. Open heaven, let it rain. Send down your glory, Lord. Let your living water flow. Send revival to my soul. Holy Spirit, take control. Send down your glory, Lord. Haleluia. Lala mai lalo. Leo tatou o mai foi se tasi o vaenga tau o le tatou tapoinga. Ia o le taulanga masfluai. Whaawawina pea. Ia le nei a sauninga. Ia wale. Taluenga le atua. Manuia o le atua ia tu e ma. Kongo kele yo. Kai meo ke whai kaulanga ai. Pasangi ngo o wawaku fo ia ki o kou ia meset i mai le upo le atua e whakakau mengi o le fōai. Ai whamanguia mai le atua ia i kako. Ai wa mai ele nganga o le atua e kia uli fe au le. Ele se se nga me whamanguia le atua pa e fōai. A o le mele mo mia o le mele nga me le kuia kia uia. O lo fōai le atua. O ngai ke iloa le lei le atua. O lo foi kaulanga fo ile atua. O ngai ke ava ile atua. O lo foi kaulanga fo ile atua. O ngai ke lona suafa. Amene. Amene. Pai mere kusi a mika lo maka upoe o ngofa upoe. O lo alanga le si ufofonga o Yehova ile ai. O se poko nga ke loa lona suafa. Amene. E fai maila le kusi a whaka oko e tolufa upoe iwa. Ia e ava ile lii. I lou oa. Ma le whaapolopolo au mea umai kukupu i lou. Lau ele ele. Amene. O le whamanguianga la le atua. Kupe le atua wa e pula ia e pula le atua. A o lo kako foa i le atua o ngai ke hava i le atua. Ma uava i le atua. E ke i loa longa suafa. Ma o makau le atua. O ingala. Ia e ngalue mai le atua ia ki oi maa. A kongo kele o ke mikau ki whakatikali po le ase me kakau kako foa i le atua e foa i mai le atua. Au ange mga kwhapenga. Ai e foa i le atua. O ngai ke loa le lei o le atua le au ngai ai o le atua. Nga whaia le langi, whaia le lalolangi o le atua e mamalu e pa ia e makau kia. O lo kako wavala i le atua. So kako, so sau kupe ai ke mau e se mea lava e le o le loto. Amene. E le o le pinko. A le kupe o le whaamangu ianga le atua ia ke oi. I launga luenga, ma so se mea ke whaia. Ia o nga e kango lea. E fo o lo wavala le atua e kango wha apolo polo ai.
lau foa I mo le atua. Amen e kalesia. God is good all the time. Ia whanel mangi, kula imela I le la sua ko unga le atua, eo kau langa, le lau sumaka ko pesi. Joyfully, joyfully, we are going up. Dedicate our hearts to the Lord. Joyfully, joyfully, we are going up. Coming to His presence with joy. Joyfully, joyfully, we are going up. To dedicate our hearts to the Lord. Joyfully, joyfully, we are going up, coming to His presence with joy. God has set Him down in the presence of His people. He is seeking those who worship in the Spirit and in truth. With our hands lifted up and our mouths filled with praise, we're singing and dancing, and joy we celebrate. Joyfully, joyfully, we are going up, dedicate our hearts to the Lord. Joyfully, joyfully, we are going up, coming to His presence with joy. Joyfully, joyfully, we are going up, dedicate our hearts to the Lord. Joyfully, joyfully, we are going up, coming to His presence with joy. Coming to His presence with joy. Coming to His presence with joy. Joyfully, joyfully, we are going up. Ta mā mātou siti atu I lau awhio, taulanga lau whanau le nea fiafi. Talo yo manuia whaula ilunga lau ekalesia, pisinisi o ngaluenga o a ongal whanau, ia whamanuia a inga umalawa nei ekalesia, whapaia, whamamailo toto Yesu tupe wa oina, mo lau ngaluenga, silisilo na mawalunga lo vi inga, no lo swafa Yesu, amen. Sauni nga ni fiafi. Ia le la fa sauni o sal group. All Bible studies mai le sonia manukau. Faisa ai tema matango fie ni fiafi. Lua ai tema popo. Sa matou pese fia langina. Ia malesiva faitanga. E tasi le theme le fiafi le nei. Oe sauni ea. E toia fio mai Yesu. Amene. Ia ngai mai loa manukau. O le whiau foi lana na o le nei fiafi, moni a ele MC nei fiafi. O le upu alana le atuana ua amata atu ina. O le ngō le pese le alangina, o te whaatali mo oe lo uatua. O le ngō le siva o le a whaiatanga, Jesus is coming back. O le aunga atoa la le na, tato iai le vai tau, ta penanga ma le sauni uninga le kalesia. E peo na fufonga ina la na uauna, le o toi a maile tusi a whalinga, toi whaola ola ma whamanatu. Whawhitai le tu e la na uauna. Longo longo pui ali. Longo longo pea. O maia foi ma toi a maia le theme le. O toi te whape o whaiso o foi toi fia mai Yesu, yes. Mua tu se Tesalonia mata upu e whana e whaiua le upu whapea Paulo yo tau wha mai whana I nei upu amen a upu le toi fia mai o Yesu si tia lana whanau alanga pe lana wauna ye sauni ye matala amen e le iloa le tupo e le iloa le tuasu angai mai loa manukau pe awa sauni e le iloa le tupo ma le tuasu e toi a fio mai ai lo faola. A le mta upo foi na lima, mo mote sa no ni mta upo lima le foi ia ia ile. Fai ui unga tana Paulo.
O le ngata ina whawha ma whanawhana I pēr I nei upu. Ia whawha ma losi ai. Amen. The theme for our item this evening, get ready. Get yourself ready. Get your house in order. Jesus is coming soon. We're going to have 2 items. We're going to sing a song named I Will Wait Upon the Lord. And then our dance, last item, name, it's called Jesus is Coming Back. So that's the theme. This is the last performance from Manukau Cell Group this year. Now God is putting in our hearts to still encourage. Fama fan fanai, fama no siai, ia upu. I want to feel the falongo. E filo ai ma Yesu ma fio mai mai vai atu. E te le te I te le fefe. Ai te vala au ava le te ma fio mai a Yesu. Baruch haba bishem Adonai. Ia le fio mai swaf oleli ke bisole. Ia le fa fonga le tua. Ia le fa unga fa manuyanga le tua I lau fa fonga. I le fiafi. God bless. For
Hallelujah. Time le upo le tua. Amen. Time for the word of God. For the sake of our non-Samoan speaking friends, I'll try my best to preach in English and then translate. Sorry if I can't translate the full message. Tato tu se vai fai tau fa Samoa fa mole la uso. At we fai lunga fa Britania tato. Notice po la lunga ma follow ai. Alu le fai tau. At muli tu ele. Ile tu si fa Britania le a misia tu la se fa li lunga la te maua mai lunga yo. Le theme na o monta watu le na amatale. Sao group. Famnuia lota loto. Look forward in time ye. Failo ay malali. Amen. Silo o look forward in time to failo ay malali. Amen. Ela tatou whanonongo le upo le tua le upo ola. Amen. It's the living word. O le upo e whavavau. Amen. O le upo e moi e sao. Taimi umata te whaitau iai. E ola. A tau pē mo se siwa e ngā e ola a pē a whaitau tuspai. Amen. A mai se o le anganga mo le loto. Wha ola ola ina i whatua tua. Tu mau le tua. Iana wholofolanga. Iana polomisi. Mea uma ufa, tu ina mai ele tua, te tono le tuspai a mata mai le matanga. Folanga pito silina no fa fitai le tua ina upa ua tama eva, fola le a whanau mai le tama. Amen. O le tama tu imo momo le uru ngata, o le tama e, na te toi wha le leia le vā, o le tangata ma le tua ua malepe. Aisea, o le atua le te au auna mo au auna se atua fia mafuta. Amen. Our God is a relation God. He wants to have a relationship with you. He wants to talk to you, fellowship with you, walk with you, journey together with you in life. Yeah. Ele umi foi le fau, le ua, salo le afale na watu I fati nonga ele. Sa grupo man kaula tatu foi taula ele. Tus foi tau momua. Matayo e los fulfa. O ton sufitu. Se ia o fast food. E tau famul mole. E pei ona po noa. E wha pea fo I pe asaule atari o tangata. Awa e pei ona whaia I ona po a ole I ole lolo. Wala tu a ai mainu. Wala tu whaia vā fo I ma wha avanga. O lava le aso na ulu atuai no ele vā. Na le ilo fo I la tau ina sa ia o ole lolo. Ma ave sea I la tau uma. E wha pea fo I pe asaule atari o tangata. O I ona po e ia I le vāo tangata e to lua. E avea le tasi e tu ua le tasi. Amen. Lo maua fo e le luka. Sfulma le toru. Ia le wha maunga la valeo le tali lea Yesu. Tato tus fai tau nana. Pei ona whaia fo'i o nā aso o noa. E whapea lava ona whai o nā aso le atari o tangata. Nā ai lātou mainu, nā lātou whaia vā fo'i ma lātou whaavanga. O lava le aso na ulua tuai no le vaa. Na o mai ai lea o le lolo, ua whano ai I lātou uma. E pei ona whaia fo'i o nā aso o lota. Wa lātou ai, wa inu, wa whaatau, wa avane e whaatau, wa tuto mea, ma whai whale. A o lea lava aso, nā lu ese ai lota I so toma. Ua tō whaaua mai ai le afi ma le te io ma le langi. Wa whanoa I lātou uma, e whapea lava I le aso e whaalia mai ai le atali I o le tangata. Amen. Fai tau pia se o tolu ono. Luka na sufitu wha mole. O le wailunga o le whale I le aso,
Mana mea ua i le fale, aua le alui fo ia e ave, e whaapea le ua i le vao, aua le toe fo i mai o ia. I au tau mana tua le avalota. O se sa ili ia saonga le mulo na ola, e mau ai a te ia. Au se wha mau ai, e wha sao ina e ia. O te whai atu ia te outou, o lea lava po, e le moenga e tasi tangata e to olua, e avea le tasi, e tu ua le tasi. E olo wha tasi whawhine e to olua, e avea le tasi, e tu ua le tasi. E le vao tangata e to olua, e avea le tasi, e tu ua le tasi. Wa lato whai mai ia te ia, ua whapea mai, le li ie, po fea e whai ai, ua whea tala i atu o ia te ilatou. O le mea o iai le tino, e au whanga iai a eto. Amene. O se whaitau o tātou whaalonga so o iai. Mata i ole lufurwha, le fui toi whaamamawina le Lukas fufitu. O lo tali atu Yesu i o nau so. O whaipera ngā luenga, whiawhio ai le lii ma leu so. Ta lai ta le lei whait whamalo longa, whait whasaro tonga. Ia e atu la oi o le maunga Olivia, whai atu lau so Yesu. Ma e ule mātango fio maa. Whai o maa o le au pau i o tali maa o maa o le whai e le whatasa. Le manu malu oka. E whi mai Yesu, tali le Yesu. Amata mai limtau puna ilu fufa. O mea ia tau te vai atu iei. I le toi iei seisi maa i lungo le isi ma leu vavalo Yesu. Whatafuna ina o le malu malu Yerusalem ma le tali. Umia Yesu. Sa ia tali atu ai le fesile lau so. O a whea tutupua ia mea. Leo e tā ua. E le toi seisi maa i lungo le isi maa tali Yesu. E le aso. Very soon will be all destroyed. Amen. Ia, me reisi fesile lau so o a whea, o a wha i longa e o, e i loa ai wa ngata le aso e te toe a fio mai ai. Amene. O le tali lea Yesu ua e whalonga so o iai. Wha a pei o na po noa. Ia, tato talta noa lai titi. O le toe a mai e luka u whau popo iai. Wha a pei fo i o na po o lota. Amene. Le alimentu pui o na po noa i le lolo. O le ata mua lea o le sitianga lea tātou te pepese ai. Whamatala i Yesu. Whawhea na iloa noa malona au waa. Le ata leo le kalesia. Le taimi ana sitia i le kalesia o saunga le mui a ao keriso. Le taimi leo o mai ai pua ngā tele. Fitu tau sanga. Pua ngā i le lalolangi le whaina i tātou. Pasalonga li whaalinga. Amene. Muli tai e le talina keriso. Ilo nau so. Le taimi ana umaina ave ese. Tangata whatuatua. Tangata talitonu. Tangata usi ustai le atua. Noa malona uainga. Le ata o e mao. Tangata whatuatua i le atua. Tangata e alo lofa moni a Yesu keriso. Wa vea Yesu mali ma whaola. Amene. Le taimi ana whea tuaile atua urufale le vanoa. O le ata lea wasitia le kalesia. Wa ia ao Yesu keriso. Wa ile vao le whaola tanga Yesu. Amene. Ai tu la ilo le antikeriso. Ia po le one world ruler le la pulea le lalolangi. O le ata le nā o tu mai ai le sa mai o le to sa o le atua. Tolu vaenga te tele. Fitu whamau whailonga na talaia. Sau isi to sam tautia. Fitu pūna ilina wha solo mai na mafa. Ia ma ipue. Fitu ia na sa mai to sa lea. Tātou whai le tai au. Ua matuama tautia na mafa. Amene. E lei se isi e mawhai una tū. I le to sa o le atua. Ai whaftai le lofa le atua. Le mua ave ese. Leo pa ia. Mua ave ese o e ma. Amene. Ia saunga le mui a au Yesu. E mawhana whana. Tutono le vao le ata o le whao le tanga. Le ata o ke riso. Amene. Sau mawhana whana mai le timu mai le malulu. Ia o le aua sau le. To sa o le atua. O le lolo. Whamaia. Na whaiava. Na whaavanga. Na pati. That's Jesus' answer to his disciples. The day
of the Son of Man will be just like the days of Noah. When Noah and his family were in safety in the hands of the Lord inside the comfort of the boat, it's a picture of Christ. Amen? Gathering the saints, you and me, the believers, genuine believers in Christ. That's when persecutions begin. 7 years of tribulation that will come upon the earth, starting with the ruling of the Antichrist, the man of lawlessness, the beast. Those are the known names in that time. But thank God we are away. Amen. Hallelujah. Le ata mo mona o sitiang. Ana me loai. Ale mo ni muli me fema Yesu. O ia ona po fe pe fast food. Ia ile vau tangata to lua. A vele tasi. A tu ua le tasi. E olo fo I fa tasi fine to lua ile me olo saito. Olo saito fa malu fa pauta. A vem fala mata. Fa I fala. E a vele tasi a tu ua le tasi. Amene. A mana ia la le tala luka. Na ia male. O te ia wak whamai luka. E mo moe le toa lua le moenga. O le atare o ngali. Tane ma le whawhine. E a vea le tasi. A tu ua le tasi. Ma whaina topo le mele. Amene. A pia o. Se whangu whangu. A inga o le tua. Amene. Pe a fio mai Yesu le taimi o le po. E leo tau ua I ke riso le taimi le mo moe toti tue uoti. Li ua o la tau tino oti, tino le oti. Tino pala I tino le pala. Tino fale langi, tino fale langi. Amene. Si tia no la iau ko meki la o la kou la feo la. Ngā luruer ko lua. Se ier ko kasi ofa kasi mana upa ia. Ai whako koe la lor whaka mana mane le ana I le tua. Amene. Mo moe le toa lua. Ia me pio do ngari. Se atao. Fang voi mo tātou. Make sure. E o mal toa lua. Ai le angat whama ia alu toa tasi. E sawa. E luka na sufitu. E leo tau e mata iwa koe whapopo mai e luka de mere. Wape ui. Tolu wha. O lea lava po. E ile moenga tangata e toa lua. E vele tasi e tu ole tasi. So sad, Try your best, do your best. Yaho ma oe malo ai ngai. Yaho ma oe ma le whanaue. Esa le sad pe wha pe. E alu totas, pe alu tina atu oltama. Pe alu tama atu oltina. Ia pe ofo oltama matina atu ol whanau. Ia pe ole whanau. Ia e whatamana tama matina. Amene. O se whangu. Ia matala. O le au wha menino mai Yesu le me tupu. I le taimi lea. Te ana whai atole me lea uto e mai e manu ka urwhi au le nei. E uo le taimi o le. Whasolonga o I tema. E manosi ala e mai e le li. Ona le fa langa le au no le tua me o tupu wa ai tala o le wa le si fa sala la news me o tupu what's happening around the world. Amen. Any people who should not be in the dark about these things, the coming of Jesus and the end of the world, it's us, because the man of God, the servant of God is preaching about these things. Amen. Ele te taula na pong sa ita tu tauna matala. Wa el taimi ale umi foi na tala no I meia I wangalo ngalo afo. Pi wa kale popola vo ia. Al fa malosi tala noa fa ma fanfana ia. Toi fa ola foi loto ile tu malota nganga ile nganga ole tu. Amen. Solo tatus feitau mo mote sa ni fa na fa na tele atili o Paulo le na e winga de sitiang
Ma tau te loto nei au tau loa, le au soi, e winga i e o momoe, ina li e au tau wha no noa, pei o se le aiso la tau wha moe moe. A wa a whaita tau tali tonu a maliu Yesu ma tau tu mai. E wha pia fo ona au mai e le tua wha tasi mai e o momoe ona o Yesu. Ma tau te whai atu fo ile nei mea ia te au tau le a fionga le li. O i tātou o e ola ma tutoe se i a fio mai le li. Tātou te le mua mua i e o momoe. A wai a fio ifo mai le langi le li lava, ma le alanga, ma le leo o le angelusili, ma le pua le atua, e mo fo ona tu mai o e uoti o ya keriso ona fa fu se ile on ave ina e tato o e ola ma to fa tasi mai la to iao ina ifta ya i maleli ile vani monimo ona tato fa tasi pe lava lea maleli o le nei ia o to fe fa ma fa fana i nei upu. Amen. Amatan tala no atu Paulo ya Tesalonia winga sitianga. Amatana mana tua i sitanga tau la tau tanga tau feoti. Paulo e fa fena yo matou tau ainga. Na ia matou ola o feoti. A sauri sitianga, a sau kerisa fa fela tau. Le ana tali ai Paulo i leua. O le key verse le ai fai o pues fulfa, that's the key verse. A fai, a wa a fai tātou te tali tonu, ua maliu Yesu ma tu mai. Do you believe that Jesus died and rose again? Do you believe? Did you make a confession about that? That you believe in Jesus? He died for your sins and my sins and rose again. Amen? So don't worry. Ka ofi le maunga. Fa tua i le maunga na ia Yesu na maliu mo tu. Fa melola i fa unga. Fa pe fo yo na au mai le tua fa tasi mai. E o momoe o no Yesu. O momoe le tau wei. O se tala mania. Fa loto tele ai Paulo le kalesia. Wa fa Samuel sutolu. Ma tau te loto ina iau tau loala au so e winga i e wa momoe. O e wa fioti. Le atala nā te whalongo inisia whai launga. A oti le tangata o le atua. O lai moe. Amen. Nana whai, lai moe. E moe a. Wha tali le taimi. E fio mai e Yesu. Iao le langi, male alanga tele male leo le pu. O na mua lea, ane sau i. E mua to e tutu e uoti o ileli, e o e ma. Pea fai te mua ma o mua uoti e le i fio mai Yesu. E mua na to e tutu tatou, amen. A wafo i le te fatua tua. Ia Yesu na maliu ma to e tu. Amen. Solo le faitau mo mua la vante Salonia e lima mo mua o le tolu faitau mo mole A waso matau sanga ele au nga ya te autou le au soi ono autou sia tua ya te autou a wau autou i lo le leilava o le aso le li e pei o le ngau i le po e fa pea ona o mai ai a wa pe ala to faiane o lo file mu o le afaina ona o le ya te la to o le fano fa fosei fa pei o le fati nga o le fine to a fa na mai la to tele so sola i lava. Amen. Paul is trying to say to the church, you should not be in the dark. I'm not trying to set dates, the days, the month, the year that Jesus will come back. No. He only gives us the signs of the times. Amen. Out over ialoa me what's to tai peole. O fua fetiti le mati no wingoa. O toe ola mai Israelu sa le aise no Israelu siva fa valu. Amatana toi ola mai ua mausali e Israelu. Amen. Ole anga o taua, si taua o taua mafui ma le tele o me tupu. Ami ole anga o tangata o le potu salalau. Ya. O atana fai longa na mai Paulo. Le anga no tusi atu ya tau. O tau ilo le leila vole aso le e pe ngoi. The day of the Lord is like a thief in the night. Amen. No one knows. Not the angels, not the saints, not even Jesus Christ. No one knows the day or time that the Lord will come back. But us Christians should not be in the dark because it's been preached day in, day out. Amen? Sunday in, Sunday out. About the coming of the Lord. So that our service for God, living for God is not in vain. Amen.
Amen. Le atalele fu e tau mai e Paulo ia Korinito, mo Korinito e sfurulima, na fu na fasile e Korinito e o lato tangatoti. Amon mole. Whauta mai, o te tau atu ia te o tau le mea lilo, i le momoe i tātou uma, e li ua i tātou uma, e whafua se i lava o le emo le mata, pe ai lia le puwha uma, a wai lia lava, e toi tutu mai ai e uoti ma le e ola pea, e li ua fo i tātou, a wai te tau ona ofu o le nei tino i uvale le tino ola pea, ia ofu fo i le tino oti le tino le oti lava, pe a ofu fo i le nei tino i uvale le tino ola pea, a ofu fo i le nei tino oti le tino ola lava, ona tau nuu ai lea o le upu atu sia, ua whau matia le oti i le manu malo, le otie o fea o yailo manu malo, le otie o fea o yailo tui. Amen. Nai sei. E na fo sauni e te loa tali atu i tangata pe a fasili mai. Ha feo na tupu le name. Amen. Si tianga. Fa mai pe le emole mata longa winga. E le loa se nunga ka pupula i fole mata. Wailunga wali ua. A wali ua tino oti. A vea matino le oti. Tino pala a vea matino le pala. Tino fale la lolangi a vea matino fale langi. Le ata fai tai pe ia le tino ke risolen to tu moi mai. Amen. No mona maliu Yesu to tu. Ati ona so. Mata o limantu ia fao le tu toma tango ia. Amen. Ale manga yala. E lua realms, e lua mem fainga operate ka ko. Physical realm itino nei. Male spiritual realm. Taimilia. Na mafai na tupu le mele. Olai tu tonu la usole ma le afia o pito lunga. Tapuni fai tuto, tapuni fai malama. Te ia wa tu ma Yesu yo la toluma. Through the wall, through the door. Amen. Fa pena foi la lo tino e. Pe au na li ua o tatu tino. Masi tiatu. Pe ia le emo. O le emo le mata. Ah. Emo le mata. Lese. Kau kia mana ia ah. Ya. Fai ai mana ia o tino na ia ai pala. Amen. DK. I look forward le tino le amaya Yesu. Hey. The immortal body to clothe the mortal body. Incorruptible body to clothe the corruptible body. Amen. Worldly body, heavenly bodies to clothe on and cover worldly body. Ona tatou fatasi pe ala vale amaleli. Ya nai motu nga afa. Te foi le momote Salonia. Amta upelima. Ya. Aman mole na sunga. Au tatou nei o e ole ao. Ia whautauta i tatou. Ia tatou ofu le ufi fata o le whaatuatua. Ma le alofa, ma le pūrou tau o le whaamoemoe le whaalatanga. Awai le tofia i tatou e le atua le tosa. A ia maua le whaalatanga o na olo tatou alii o Yesu Keriso. O le na maliu mo i tatou. Ina ia tatou ola whaatas maia. Pe tatou te mataala, pe tatou te momoe. O lea ia tatou whea apopoa i ai. Ma i whea wha mawhanwhanai. Wha peo no o tau whaia lava. Amen. Whai mai ala apostol. Whea wha mawhanwhanai. Ma whea apopoa i ai. Pe ia o no tau whaia. Ia whaia pea. Ah. Amen. Tolu mea mana ia tauna ia te oe. Au e fatali mo Yesu. Ia whautauta i tātou, ia o ofu i leu whatawhata o le whaolatanga ma le alofa. Alofa. The breastplate of love. Amen, no, of faith. Whatuatua na amata. Ia tātou ofu i leu whatawhata o le whatuatua. Breastplate of faith. And love. Whatuatua ma le alofa. Pulo tau le wha moe le whaolatanga. Lea hope.
in Christ and hope in his salvation. Faith, love, and hope. Don't lose those three wonderful attributes while you wait for God. Amen. Awa ale se fatua tua. Ele fia mai le tua ya te oe si tia oe. Amen. Ole alofa fo i stauna tu mau ya te oe. Alofa i le tua pe oe la vai ya te oe. Malo nganga tua, malo loto tua, malosi tua, manatu tua. Alofa i le lua tua oe pe oe la vai ya te oe. Amen. And third, don't lose hope. It is a helmet of the hope in salvation of Christ. Amen. Yeah. Awaya, ele tofia I tātou ele atua ele tosa ia mawal whaola tanga o nana tātou li Yesu Kiriso. God did not save us, did not choose us to go through his wrath. Amen. But to have everlasting life. Salvation in Jesus Christ. The one who died for us so that we can be with him forever, whether we alive or dead. Pe tātou te matala, pe tātou te moe. Amen. Pe afia mai Yesu wa e moe. Mo o moe ni tunga mau. Le ata o le kerisiano fatua tua. La fatali tali te misau Yesu sitia. Amen. Pe afia mai Yesu la te ala pe la te ola pe. Mai soifua pe. Amen. Praise God, he's gonna raise us up. Just like he promised. Amen. He's God, he is faithful. Whatever he promised, he will make it come to pass. Melona lua. Ina ia alo si tianga. Stauna ia ilfa unga le tua ia te oe. Amen. Na ia ile tala I tau pou e tos furu na ile matai o lufu lima o tala mauti. Lau silfia. Le ngata na tu mau fatu tua o le lofa. Me fa moe moe ia Yesu. Don't lose hope. Don't lose your faith and trust in God. I want to maluluina lo lofa. Amen. Wana nga omenga kukupu ya so amuri. Ia sau Yesu ngai mo kwa maakia me yeto. Ia ia le fa unga le tua ya te oe. Tau po poto to lima. Ele ngata ina. Avela to mori na avela to sua ufa leo. Amen. Tau po poto, tau po vale to lima. Avela mori. Ai le se sua. Ole tau fa unga. Amen. A ol taimi to e firma ya Yesu. E te mana mia le fa unga. Ale ile fa unga e te fefe. Amen. Ale ile fa unga ele o sauni lo loto. Pe yo le alanga le wauna le tua. Sauni ta pena. Amen. Tato mawale ata le tele o tangata le tuspaia. Taimi va ai ni miti ni fa linga pe va ai le li. Po le angelu po le e tua fefe. Awaya ele o sauni o la tu lo te fei loi. Ma le li le taimi. Amen. Le mele. Pe afia mai Yesu le ao po le po pe afia mai wa mo ya saula langa sauni e te teifo e ke le fe me amen aisa la sauni le ta pena lo lot o le fa unga na le tua amen e te val awai avale ta mafio mai lo li Yesu amen ai te le ala ifo e fe me popole le no po la me fai ke ya le fa mai ko su unga mamako amen. In order for you to go, to be raptured, to be snatched, to be caught up with Christ in heaven, when he comes back, you should have the anointing of God, the Spirit of God in you and me. Amen? In that way, you will not be worried, you will not be scared, or no doubt. Amen. Wai mauti no le le fatali lo lot. Le fatali lo lo nganga. Yesu le. Le o saul wala. Hallelujah. Lo fatali foi le tua. Fa mai no la na ekalesia. Le atana e mai tu sia Efeso.
Le whapei o tau tānei o tau walo lofa ia tau wape o keriso. Alofa ilana e kalesia. Whamamai ia ia tina tuare le upu amene. E kalesia whamai e leise ila, e leise pona, e leise manu minumi. Amene. Au e whatali mo keriso. Lona tolu le aone tau le ngaina no se fua whale nganga. Awana ia ise ila po se pona po se mea lava. Pona ia e lau savalinga. Le vao oe malesi o uso. Uso ia keriso. Vao oe matangata o lou ainga. Vao oe matangata o le lalolang tangata le talitoni e ilo le leitari. E ilo lau amiu e whailuma i tua. E vao oe mauta i tai whale nganga. Amene. Ia le aise ila, ia le aise pona. Ia le aise me manu minumi. Ila sida sila keriso. Siti e lo leo oe. Amene. Me mulmuli. Au e whatalitali mo keriso. Si tia oe lona fio maile e mua. A vea oe makerisiano manu malo. Haleluia. Na fetala Yesu. Tusi foi lea yanga e kalesia e fitu. Patu le si fetala inga Yesu. O le manu malo. O te avatua mate no fo tupu fatasi mai. Amene. I lo malo. Pe foi o no manu malo. Le o no fo tupu. Lo no fali I fatasi le malo. O lo tama. Ya vea oe makerisiano manu malo. Manu malo mai leanga sala. Manu malo mai yanga leanga matemoni. Amene. Manu malo ile fili mana mai lei mana faso songa. Mana tofta fonga. O meu mai ya vea oe matangata manu malo. Ona e no fo tupu lea. Fatasi mai Yesu mana ia yo le atale na. Fe tupu ele na mea. Le utato o tonua e aile. Falinga ele sfruiva na eta uai. Le ato e fio mai Yesu. Fio mai solfa no pai pai ma le ofusina sina. A ono tu atu. La foi ti e mai o e solfa no pai pai. Amene. O to uma ia na sa si tianga. Ai alu popo nga fitu. O matuama mafa. O lei longa le me o tupu le la lolangi taimingi ufale nga ina o malepe. Sa o malmafui e uso solo e se atumotu. O launga kasia uma me sa ma o longa. E ufa sa uni fam sinonga le tu. Amene. Na ia ile. Falinga sfruiva tu simulmuri lea. Na fa umale o tātou tāu po nei fiafa mole. Na ulo atu le langi ua wanoa, fa auta foi, o le solfanua sina, o le ti e ai foi ua ingoa I o le wha maoni, malemoni, o le ami o tonu foi na te whamsino ai, ma taua le taua, ua pei o le mumu o le afi o na fofonga, ua ilona au foi pale ali I e tele, o ia te ia le suafa ua tūsia e le iloa se tasi, ua na o ia lava, ua ofu foi o ia le ofu ua fufui le toto, ua faa suafa ina o ia, o le upu o le atua, o au foi o le langi ua mulmuri atu ia te ia I lunga solfanua sina, ua ofu ila tau le ia vavae sina ma le mama, ua alu atu foi le pelu maaina I lona fofonga, na ia tai ai e ia o nuu, e pule foi o ia te ila tau le to ua mea, e soli foi ia le sori ngā vine o le to sama mafa o le atua, e ona le malosi malava, o ia te ia foi le suafa o tusia I lona ofu, ma lona vai, o le tupu o tupu, ma le alii o lii, na ulo foi le tasi a ngelu atu I le la, wa langa foi o ia ma le leo tele, wa whape atu I manu uma e whelelele tau lotoa inga le langi, o maia, I na o tau whapotoane le whainga ai a le atua siri ese, na iau tau a ai tino tupu, ma tino tai o au tai to afe, ma tino tangata malolosi, ma tino solfanua, ma ewa tie ai, ma tino tangata uma, o e sa o loto ato mai polonga, o tangata nuu ato malii, o na o iloa leo le manu, na o iloa lea, o le manu fe ai ma le tupo laulangi, ma la tau au o whaapatoina e tau ele taua ma le o tie solfanua, ma lana I tu taua, o na puea lea o le manu fe ai, a to mal perfecta pepelo, o le na whaiwhai longa I o na luma, o mea ia na whaasesei nai e ia, o e ua iai le whailonga, o le manu fe ai, ma e ua ifo I lona whaatangata, ma lafo o laina I la ua I le lepafi, ua mu le te yo, a o e na tutoe, ua whasiotia I la tau le pelu alu atu na I lona whafonga, o le ua tie solfanua, o na mao ona I leo manu felelei uma, I o lato tino. Hallelujah. Amen. What a wonderful thing that will be. Hey. Amen. Someone
Foi tau pas fluiva foi pas fultasi. Ai loa le langi sol fanua sina so fanua pai ma. Sina pe o kiona o le ti e wengo i o fa maoni malemoni ke riso lea. Amene. Ayo mai le si fai upuna so ai. Sfulfa fa mai o au foi ale langi o e mau. O muli atu ia te i lunga o sol fanua sina. O ofu ila tau le ia vavai sina male mama. Amene. Ya. Manga ia. Umanga si tia. Ma futa mai Yesu lunga i o. A leu a alu pua ngai le fitu tau sanga. Fai wi ua le pulenga al manu ai. Malona malo. O makua ke os le lalolangi. The world will be that time. I was uni for Yesu sau ea. Failona malo le lalolangi. Afe tau sanga. Amene. Nea taua mai, suiva me luas fulu. Alme mana iai, o lana au tauna e mai Yesu. O e ma. Amen. Sau a Yesu feula ele ni ngoi fo ele se pelu ele ngal feula ole afi fo ngal fa ola ummal mang fe. Ummal perfect pelo manga au manga malo. Amen. O mai Yesu walava o mang fai mau pulenga sawa e o ia Israel ko ikikia umang fisiok kam ne wang amaka mai fenga nga ke va ia Israel malofa ia Israel a faifu o ko ule ku fa mai Israel wa or ko ku amen o le menga fai le mang fai ya la ka u e kuspa ia kasi vai ko no Israel o la juice ko kai me fio mai Yesu e le foi le Roma suta se mai ona fa sauina fa ola ina ile Israel wa to amen or kai mina kasi vai kolu le ko e wala rua vai kolu fe me e o tila to ili e sawanga ma o e sawanga man fe ai tasi vai to lu e fa mama ele to mai ona la to va ai tu le ya te ina to tangi tu ile ya te ina la to tu amen o ile tangi tu Israel o ilo atu Yesu sala mo matanga ta yin to Wala masa si ko fi ila lol pure angal man fi amen sa Yesu fa tian man fi amata malona malo o ila le tu puele mele te fi no futupu ma Yesu o I millennial kingdom of Christ amen ele olunga yo te no futupu ila yo I e tau no o mele hallelujah le malo ke riso for 1,000 years loka fi sa kangi ave loka ila lo le toele ngata mo le afe tau sanga mata le pule Yesu yeah well only Jesus knows how he will do that well afe mai ne fa tawina tanto the royal priesthood ainga fa tupula ainga fa si taulanga e batu taulanga ile tu amen ave ma tupu fa tasima ke riso ile afe tau sanga Ole atu nga malosi fale nganga nei ai male matua fale nganga male mawalunga fale nganga nei ai yala mai foi po ini malo e batu te pule ai te milo ke riso amen ilana pule anga praise God but we will ele ngata fai matupu nisi ya fai mataula o staulanga nisi e batu taulanga fale nganga ile tu amen o I tu puel mele o lo no fa tupu ma Yesu lalo I pule ngale ke riso se ya uma e afe tau sanga ko kala mai sa kangi ko ko fa so kan fa na ka le ka ko e o ko fiang ya fe milion ai ko ar foi ki apolo ko fa se mai lo fa ka wo mun muringa la fo lo sa kangi le pa fi man te yo la mo la fo ya ile mang fe ai mo le perfect pelo fai man fam sino praise God sa pati le tu amen tau no nga mana ya no e ma pa ma jala fatu tua mana tu tele matu maula na faola tanga ya to te ya matatu faola forever and ever amen ya avala ufuta to awe mai e uso le pese tangata o tangata o tel tono fatu tua e fatali moro na matai o sauni atu e feiloa I malo matai
O te leilo tonu le taimi e fio mai ai. Na ona wha tali tali. Na ua e leilo e se tasi. Mai wha fua se I na aveina e le langi. O le aso pe a o mai. Se aso fia fia. O le a fai malanga tuai. Le a upaia. Upula o la totino. Folinga ia keriso. Se ia inga fia fia ile mani monimo. Le au kerisiano sana. Mafamanu. Ya tato fa alongoina. O e na o ti o ia Yesu o le ato e tulai. E fantasia o e fa feta ia I. God bless you in Jesus' name, amen. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Taimo lau malefia. Lo tato yai yaile. Ta upu leo le. Tu se falinga. Ta penanga le kalesia. Sau ni foi tato mo si tiang. Se mata upu e ta ua tele le tato mala mai. Ya ma le avanoa le tato e ta pena il tangata. O le langi ma le ola e whababau. A wai ona iei tangata e le o le sitianga. Ai a whapete le alu le sitianga. I lono winga ua e alu I tausanga e fitu o popo ngā. Mera le taua tele le sauni o tātou. Ame le si e o lima I le atua. And every time, a wai tele loa po le si tolu minute. Alu le sitianga. Every day, at the end of your day, you'll come before the Lord and say, Lord, I'm sorry. I made a mess of myself. I want to surrender my life to you. But si foi mea ia loa tātou, so se tangata na tele Italia Yesu, e le isi hava noa e alua I le ola e whavavau. Ai a whaifu wa tātou o ese mamau male atua, come back to the Lord. God is a merciful God. He loves us. He cares for us. He wants us to be saved. He wants us to be with Him. If God had to send Jesus Christ to die on our behalf, it means that He really cares for us and He wants us to be saved and to be with Him. See, and say, Lord, I surrender to you. Say, Lord, I surrender my life. Hallelujah, Jesus. Say, Lord, tonight I surrender my life to you. Hallelujah, Jesus. Minister to you. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father.
atu le avanoa le ia te oe. E te iloa na oe anai te malama i. Me anai te iai. Hallelujah, Lord. E leo sau e tala i le atua. Me te manao. Ia mea fo i te langone te tauna surrender i le atua. Wao nei upu malaunga o lo whaia nei. O le tapenanga lea mo tātou. Tangata taito tas. Le tilo tilo lai listanga te tilo tilo a oe a te oe. If the rapture happens in the next few seconds, the question is, will you go? Will you go in a rapture? So it is imperative for all of us to look into our own lives and tidy up the things that needs tidying up. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Say, Lord, I'm sorry. These are the things I want to surrender to you. Areas yolo wolanga. Alava ni mende tutupu lo wolanga pol. Fa vai vai. Ia pole avo isanga sala na te le mafai ona e luese ai. E o lo fa pena ona. Fai nei fa to ese tai auto e fai foi. Why don't you surrender it to the Lord? Hallelujah, Father. We cannot be expected to go in a rapture. And like televa engo tato wolanga e mana umia le tuina tu le tua. Hallelujah, Jesus. The truth is, He sees into all of us. He understands. He can see everything in us. So we cannot hide from the Lord. Surrender them to the Lord and say, Lord, I hand over these areas to you. I ask you for your help. Please help me, Lord. Hallelujah, Jesus is a very merciful God. He will come alongside you. He will help you. He will guide you. He will lead you to the best pathways of your life. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, Father. I bless you, Jesus. Sing it, hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Praise your wonderful name, Jesus. Let there be glory and honor and praise. Sita siai o lima ye tua. Vafo ya tu le vinga ya te. Bless you, Jesus.
Ave sau tau na pati le tua. Give you all the glory, and all the praises, and all the honor. I ia o tama, pa manuina lo suafa. We bless you. Ave sau tau na pati mo le anga pa i o le tua. Thank you, dear Holy Spirit. We love you and appreciate you. Thank you for your word tonight. In the mighty name of Jesus, I pray. And God's people will shout.